Hi! Mas ate. Nas ate. So today we're heading to the ice road. So mao na yung ang may lake na may ice ma. So lake siya actually pero since snowman mag-ice siya sa kuan ilalim. Naintindihan mo? Cherries. First time ninyo te dili no. So it's our 10th time. Second road ay. Si Papa kay first Papa. Ready na da sana all. Og si Mama. Let's go. In my life. Da sana all. So it's their first time ni Mama Papa. Si Papa ang mag-drive sa ice road. Mami, lingi ma. Ay wala kay gibugnawan siya. So here pwede na di mag-seatbelt. Okay lang hindi kayo mag-seatbelt guys. So enjoy sa ride. Let's go. Yeah, for sure. Ha? Dire. So let's go guys. Kita. So yeah. Ngare. Yeah pa, the right pa. Oh, exciting. Go daddy. Bugno kay ti ha. Si Mama. Ay, hala. Dire na ta mami. Oh, scary mami. This is an ice road. Pila ko, di ka daw ang sakyanan. Yung asa magtatangon doon. Basta sundan na pa. Sundaan ko Oh, morning ice road. So we're first ice road. Where you belong man ta doon? Papa, ara sa kilid pa kay manaog ta ka dyan. Di basig dili na. Ayo sig bisig. Ana lang diha lang oh, nya ipa hazard pa. I-hazard. Kaya mag-TikTok ta. Hazard. Asal. Hala, ang pag-upload din o. Asa nga sa dong? Narapay kang kilid. Pa i-park sa pa. I-park sa. Pi pa. Pislita pa. Kani. Oh, kana pislita. Oh, unya kana ay hazard. Asa yung hazard? Kana pa tupad. So first time ice road mid motherhood. Mao ni siya maha. Like lake ni siya. Then nahimo na siya og ice. It's because of the snow of the winter. And there you go. See, enjoy. Picturean ta mo dira. One sec. Okay. So we're still here guys. Kaya nag-video pa sila. Ang bugnaw na kaayo. It's windy here. And here is the lake. Unsa may mo masulti sa lake ma? Okay na? Okay raw. Wala ka ka-feel og bugnaw? Wala. Kung nagkurog lagi mong kamot kaniya. Dili man. Wala de. Ima pa unsa man? Bugnaw jud sa lingi diri. No, kayo. Bugnaw kayo. Nade kas Canada. Natos ko na doon. Kaugtoron. Na First name mo na siya nga lake pa. Kini. meron akong ngari sa Red Lake. Red Lake. Tanaw diri sa klaro. meron akong ngari sa Red Lake. Okay, nice kayo. Kini mo'y ice. Ice road. Bega ra. Nga, sa una tubig ni karon Lake gid siya pa lake as in. Lake yun eh. Oh. Nga, mamasulon ta ko yun. Pwede man siya sa frozen lake pero wala lang tayo ka ng mga kuan ba gamit. So, Kubra doon, no? Oh, kanang grill pa. I-grill nila kanang lungagan unya kayo kuan din pero dapat nagi kay kanang safe na balay or like trailer gamay nga marag naman diri moagi ta diri na ay mga inaana diri pero karon bugnaw man kung kaayong magdi sila ka there ba. So karon kita ra ang ni there. Cheers. So mo siya guys, yeah. Red Lake na. Dinhi. Oh, mo diri. Lake. Natabunan na niya. Kita nata diri hole. Eh. So, pauwi na kami. Nag-enjoy ka ba, ma? Oo, okay ra. Mas okay. Sana oh. Mas okay. Yeah, so 7,500 kilograms ang dapat
daan dito for now, yung update sa municipality. Tapos hindi naman mabigat kami lahat. At tapos hindi din truck. So yun guys. And yeah, we're having fun. First time nila mama. Say hi pa. Ako na nag-drive kasi paalis na kami. Tapos nagmamadali kami. Cheers! Thank you! 1, 2, 3, go! Bumblebee! Wala ba doon? Kinay. Ikapunas mama. Eh, pag-ubi ako na to. Kaon? Oo, dara pa. Hinay lang. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts. One, lain na sad. Post. Lain na sad.